Una persona en promedio tarda 1.7 segundos en reconocer esta canción. Welcome to the Jungle de Guns N' Roses, que aparece en el Appetite for Destruction de 1987, es considerada un clásico y pieza clave de la cultura pop. Ha sido utilizada en películas, juegos de video y ayudó a los miembros de toda una generación a sentirse malos mientras agitaban la cabeza y gritaban la frase "You know where you are. You're in the jungle, baby." Pero, ¿quién inspiró uno de los gritos más célebres del rock? En su libro What You Bleed, The Saga of Guns N' Roses, Steven Davis nos cuenta cómo en el verano de 1980, Axl, entonces conocido por su nombre real, Bill Bailey, se fue de aventón con su amigo Paul desde su natal Indiana hasta Nueva York. Travesía que duró 30 horas y que culminó en el Cross Bronx Expressway, una autopista confinada rodeada por paredes que Billy y Paul tuvieron que escalar, pues se les había pasado la salida. Así entraron al barrio de Washington Heights, en donde pronto se encontraron siendo los únicos blancos, en un mosaico multirracial donde abundaban personas gritando en distintos idiomas, paredes grafiteadas, niños bailando breakdance, mientras la música de Rapper's Delight sonaba en una vieja bocina. Fue ahí donde un viejo vagabundo se acercó cojeando pero seguro hacia el par de muchachos. Billy se puso en pie de guerra, era conocido por su temperamento explosivo, pero el hombre cortó la tensión con una pregunta. You know where you are? Cuando Billy iba a contestar, el viejo interrumpió. You're in the jungle, baby. Y rodeados con toda la decadencia de ese barrio neoyorquino a principios de los 80, sentenció. You're gonna die. You're gonna die. Sobra decir que Billy Bailey no murió, pero sí se transformó en Axl Rose, quien años después en Seattle tomaría toda la inspiración de aquella tarde de verano en el Bronx para escribir la canción que cambió todo para Guns N' Roses. This old black man came up to me and my friend who were backpacking and we had like no money, just enough for a couple cokes, and we're sitting there on the side of the freeway up on the bridge, and this black guy comes, "You know where you are? You're gonna die. You're in the jungle."